psychiatry should actually go into government, that politicians should listen to psychiatrists. Psychiatrists should be in every parliament and should direct and monitor political activities. 精神医学がここ1世紀ほどの間に世界規模で社会に浸透してきたことは偶然ではありません。People aren't aware that in 1940, a prominent British psychiatrist, Colonel J.R. Rees, addressed the National Council on Mental Hygiene and set the agenda for psychiatry for the next 60 years. Since then, psychiatrists have been given authority in nearly every sector of our society, with tragic results. We must aim to make it permeate every educational activity in our national life. Public life, politics, and industry should all of them be within our sphere of influence. We have made a useful attack upon a number of professions. The two easiest of them, naturally, are the teaching profession and the church. The most difficult are law and medicine. その後、リーズの仲間で世界精神保健連盟の共同創設者である精神科医 G. ブロック・チョショルムが精神医学の計画を拡張しました。To achieve world government, it is necessary to remove from the minds of men their individualism, loyalty to family traditions, national patriotism, and religious dogmas. その基本計画を実行するためにアメリカの精神科医たちは精神病は国家的危機であり政府資金の大幅な増加によってのみ解決できると議会に信じ込ませました。こうして精神医学に対する巨額の政府資金の投入が始まり、1946年に100万ドルだったものが今日では14億ドルにまで上昇しました。約1400倍の増加です。精神医学の影響はアメリカだけではなく世界中に広まっています。世界中で相次ぐ重大事件の背後には精神医学の痕跡があります。例えばセルビア人の精神科医ヨハン・ラスコビッチです。クロアチア人やイスラム教徒は人種的に劣るという固定観念に基づいて民族浄化を要求しました。その結果1990年代のボスニアでラスコビッチの同僚の精神科医ラドバン・カラドジッチとスロボダン・ミロシェビッチ大統領はバルカン強制収容所を設立し罪のない人々への大規模な拷問、レイプ、殺人を実行しました。軍のある精神科医はこう述べています。C'est très difficile tuer millions de personnes. C'est très difficile, techniquement difficile. Les Allemands étaient bons techniciens et ils ne pouvaient pas, ils pouvaient seulement 6 millions de Juifs exterminés. Ils massacrent, par exemple, 100 ou 200 de personnes, ou violent 100 femmes et 100 jeunes filles, pour que les autres sont effrayés et échappent. Alors vous avez le terrain pur. 100年前のパブロフの条件付けと現代のマインドコントロールの技術を組み合わせ、精神科医や心理学者は普通の人や子供でさえも大量殺人犯へと変えてしまうことができるのです。You could train them to use firearms indiscriminately. You could train them to shoot people with very little feeling or thought. You could train them to use abusive and brutalizing procedures in order to obtain information with no hesitancy, with no concern. このようにしてテロリストが作られます。オサマ・ビンラディンは同時多発テロ事件の黒幕とみなされていましたが、アルカイダの頭脳として指揮を執っていたのはアイマン・アル・ザワヒリでした。カイロ大学で心理学と薬理学を学び、精神医学の手法に基づいてアルカイダの訓練マニュアルを執筆しました。マドリードの爆弾テロを指揮したアブ・ハフィザは同じマインドコントロールの技術を用いたアルカイダの工作員です。 You can implant memories. Memories are potent sources of motivated behavior. If you implant enough memories of specific kinds, you can shape and change the nature of human thinking,
and feelings. And it was thought to be a kind of ultimate weapon, because what greater weapon could there be than control of the human mind? You can control minds, and you can move people around, particularly when you control their lives. It's easier to control their minds. When we look at psychiatry and psychology, social control is the primary agenda. 現在その指針は世界中に定着しています。精神保健の精神検査キャンペーンが青少年検査というもっともらしい名称のもとに行われています。The national government is actually encouraging it and wanting to test every single kid in our public school system. All children are put under this kind of a test for psychiatric evaluation, a 10-minute test that tells them absolutely nothing. I predict that upwards of 90% of all the people screened will be diagnosed as having a psychiatric disorder, which means that we'll have an entire generation that will be a perfect profit center. この青少年精神検査プログラムの推進者は精神科医デビッド・シェファー、合衆国国防総省の顧問です。They're not just screening children to have complete control of the 52 million children in school. They're screening now, and that bill, they will screen their parents, and they will screen all adults in America. The idea of mass screening for mental illness in the American population, run by a government initiative, is one of the scariest ideas I ever heard of. Psychiatry is politics, has always been politics. It is politics pure and simple, because psychiatry was always the application of force against people who don't want to be forced. It's a sad thing, and parents better wake up. Society better wake up, because we're in serious trouble if they don't. 社会のあらゆる分野に浸透するという精神医学の基本計画は現実になってきています。精神病が蔓延しているのではなく、精神医学が蔓延しているのです。打つ手はあります。それを行わなければなりません。